त्रिपुरा में है। हाँ। त्रिपुरा में डम्बूर बोल के जो जगह है, यहाँ हम लोग कल आए हैं। कल रात बिताई हमने, बहुत अच्छा लगा। इस जगह में जो प्योरिटी है और यहाँ कुछ क्षण बिता के भी ऐसा लगता है, ऐसा महसूस होता है कि यहीं रह जाएं। और इस जगह में इतनी पॉजिटिव एनर्जी है, इसको अगर डेवलप किया जाए तो डेफिनेटली बहुत अच्छा टूरिज्म स्पॉट बनेगा, ग्लोबल फेमस बनेगा, इंडिया फेमस तो डेफिनेटली रहेगा ही रहेगा। और काफ़ी लोगों को एक साइट मिल जाएगा अपना वक्त बिताने के लिए, एंजॉय करने के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए। हाँ। बहुत अच्छा लगा त्रिपुरा आके। हमारे मित्रों से भी आप सुने, उनको भी बड़ा अच्छा लगा है। Thwaite and Company, and we got opportunity, and it is our good luck that we in a team visited this place and feel a very, very, very nice place to, and further, if something is to be inducted for the development and the crowd catching items, this will be the one of the best in India, I can say. Thank you. Thanks. CM sir and EM sir. TTA sir and EM sir. GM sir. EM, EM. EM sir. Thank you, thank you. বলো, দুইজন, দুইজন, দুইজন। जी, तो हम आर्किटेक्ट्स हैं। हाँ। और हम यहाँ पे इसकी जो भी एंटायर जो क्या पे, किस टाइप से यहाँ पे economic opportunities increase हो सकती है, कैसे इसको और अच्छे से हम क्या पे प्लान कर सकते हैं, हम उसके लिए आए यहाँ पे। बहुत खूबसूरत ये प्लेस है और बहुत ही शुद्ध है, बहुत ही क्या पे प्योर है। तो इसको कैसे हम और अपने क्या पे प्रॉपर ऑर्गेनाइज इसको प्लान करके और आर्किटेक्चरली एनहांस करके और कैसे इसकी शुद्धता इंक्रीज कर सकते हैं, यही हमारा एम है। सो, हम लोग अलग-अलग जगह से आए हैं। हाँ। हम लोग इसी को ही देखने के लिए कि यहाँ पे क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ है। तो हम लोग इसको एनालाइज करेंगे, इसका सर्वे करेंगे। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि इसमें क्या इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है, सो that यहाँ के आसपास के लोग भी बेनिफिट कर सके, यहाँ के गांव एंड शहर को पानी मिल सके, बिजली का उत्पादन कैसे हो सके। तो बस हम लोग वही अभी first round of सर्वे किए रहे। तो उसके बाद हम लोग जाएंगे इसका प्लानिंग स्टेज में, फिर आगे क्या होगा, उसके बाद फर्दर प्लानिंग बाद में होगी। कौन कौन स्टेट में आया था? और कहाँ से आया तो आप? हम कलकत्ता से हैं, ये झारखंड से हैं, ये दिल्ली से हैं। तो हम लोग अपने अपने शहर के आर्किटेक्ट्स रहे हैं। हम लोग ने अपने state and other states में काफ़ी काम किया है, तो उसी का ही एक्सपीरियंस लेते हुए हम लोग यहाँ आए हैं। एंड यहाँ पे मतलब this is our first visit here, तो उस हिसाब से हम लोग जगह को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, परख रहे हैं। एंड एक बार वापस जाके जब डेटा हम लोग का सब कलेक्ट हो जाएगा, उसके बाद फर्दर प्लानिंग करेंगे। ये हमारा त्रिपुरा राज्य में, मतलब नॉर्थ ईस्ट में पहली बार आया हूँ। हाँ। ये काम के संदर्भ में ही हम लोग आए थे और काफ़ी अच्छा लगा। हमने कल आके यहाँ पे 4 घंटा जो यहाँ पे रात को यहाँ पे समय बिताया। ये एरिया में मुझे लगता है कि नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी पोटेंशियल है और काफ़ी सालों से यहाँ पे कोई भी सरकार ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, तो इसकी वजह से यहाँ पे जो भी पोटेंशियल था, उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कभी नहीं हो पाया। तो हम लोग वही सब समझने आए हैं अभी कि यहाँ पे क्या किया जा सकता है, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ है। अब इस पे वर्कआउट करेंगे फिर हम लोग। आप कहाँ से हैं सर? मैं झारखंड रांची से हूँ, महेंद्र सिंह धोनी जी के शहर से। আপনি জনগণকে क्या मैसेज देंगे आपकी तरफ से? जनगण के लिए यही मैसेज है कि अब देखिए, आज के डेट पे डेवलपमेंट, लोग सोचते हैं कि कुछ भी एकदम बड़ी सी बिल्डिंग बना दो या कुछ भी बड़ा स्ट्रक्चर बना दो, वही डेवलपमेंट है। बट डेवलपमेंट ऐसी होनी चाहिए जिसमें कि लोकल कम्युनिटी जो है, उसका भी इन्वॉल्वमेंट हो और नेचर के साथ ज़्यादा खिलवाड़ ना हो। तो सही डेवलपमेंट वही डेवलपमेंट है। आप तो फर्स्ट आया था यहाँ पे देखने के लिए, कैसे लगा था ये टूरिस्ट कि काफ़ी सुंदर है, बहुत सुंदर है। मतलब अब आज के डेट पे हम लोग भारत से लोग विदेश जाते हैं देखने के लिए, हमारे भारत देश में ही इतनी सारी जगह है जो कि मतलब बाहर से भी ज़्यादा सुंदर है। हर जगह अपनी अपनी सुंदरताएं होती है, बट यहाँ पे यही चीज़ है कि भाई अगर रोड्स वगैरह प्रॉपर और अच्छे बन जाएंगे, अब यहाँ पे जो अभी 4 घंटा लग रहा है, अगर रोड अच्छे रहेंगे तो आदमी 2 घंटे में ही पहुँच जाएगा, तो उससे समय भी बचेगा। अब रोड अगर जब कोई आए यहाँ पे तो ऐसे कि भाई प्लास्टिक ना कि भाई फेंक के। सबसे ज़रूरी चीज़ है कि यार हम लोगों का ये नेचर हो गया है कि हम लोग कहीं भी जाते हैं गंदगी फैलाते हैं। तो गंदगी हमें नहीं फैलाना चाहिए, क्योंकि ये हमारा शहर, हमारा राज्य है। गंदगी फैलाएगा तो कचरा कौन उठाएगा? हमारी जिम्मेदारी है कि गंदगी नहीं फैलानी चाहिए। अब जैसे आप हम ही हैं, यहाँ पे अगर कोई प्लास्टिक या कुछ भी कूड़ा अगर फेंका हुआ रहेगा तो हमें खुद अच्छा नहीं लगेगा। तो ये सब बात ध्यान में रखते हुए उससे क्या है, प्रकृति को नुकसान भी कम होगा और सबके लिए बेटर रहेगा। धन्यवाद। आपका नाम? मेरा नाम निखिल जैन। Haborok ar o jaga je guri nai mane tamo twi oro guri naikha. Actually, chwng tini Braithwaite Company Limited ni kaisa chwng obo wngkha under the railway department ni kaisa PSU kaisa borokni company. Obo norok sai manna Kolkata ni nini Howrah Bridge no swnamnai company. Obo under the railway department o tongo ta. Hinkhe chwng oro naimani chini Tripura o jotoni se problem tamo twi kaham manthai, chini Tiprasa o hatai rogo twi kaham manthai. Hwnkhe twi kaham bahai khe riman, permanent solution twi no bahai khe riman. Abono twi borok bai chini CM saheb onek din swkang no kok rok salaijak, chini EM saheb bo kok salaijak. Miya phaikha, chwng miya horono borokno oro Dumburo twi phaikha. Chini plan agini simi chwng kaisa plan namani Dumburni twi taklai bo norok nukkhana Dumburni twi, twi bangma bai oro twi ongkharwi Bangladesh hamliya, chini Tripura bo hamliya. O Dumburni twi no utilize khaiwi safe drinking water, water treatment khai bahai khe joto Tripura o no o twi jehetu kuchugo tongo, o twi no treatment khai chwng je jaga o holong pathoro kol kaibo twi phaiya, deep submersible kaibo phaiya, o hai jaga rogo pipeline bai khe water treatment khai sara Tripura twi rinani hinkhe khe obo kaisa mega project. Obo khaiya hinkhe agami dino Tripura o twi ni problem solve wngya. Nwng Agartala o tabuk boroni twi khan hinkhe Saidrani twi khan, Howrani twi o twimani twi ni se sakiwi khanai tongo. Hinkhe ground water level tabuk tola thangrwk thangrwk joto jaga no twi ni crisis tabuk kol age kongsa kongnwi bai twi man ta manthokliya. Hinkhe oro 3 megawatt chwngno phirang rinani kok tongmani tabuk 3 megawatt electricity chwng maya. O twi haini se tabuk samung nangya hai wngwi tongo. Oro a romnai rok bo a kaham khe charge khe a romwi kaham khe oroni benefit maya. Hinkhe oboni twi no le chwng treatment khai jodi sara Tripura o agami din teibo twi crisis wngnai. Sara Tripura o jodi obo kaisa treatment plant khai obono distribute system khe 3 bosor, 4 bosor, 5 bosor nangthun. To phano o plan no jodi chwng success khai mankha hinkhe abo kaham wngnai sara Tripura o twi ni crisis lama kasolaio twi ni bagwi. Twi manwngya twi ridi hinwi. Hinkhe obono jodi kaisa mega project khai mankhe chwng state government no convince khainai, central government no chwng convince khainai Jal Jeevan. Jal Jeevan Mission hinwi to khailai tongo, kintu chikon chikon bai success hinkhe mega project khaisa khainai. Aboni bagwino borok wngkha kotor kotor project khaijak obo hai. Even Nikhil ji song tongo norok sai mankha Dhoni, Mahendra Singh Dhoni ni farm house swnamnai rok, teibo kotor kotor rail department ni PSU, PSU si borok under the rail department khe kotor kotor project swnamjak tongo. Borokno chwng phunuk phaikha tini, twi phunuk kha bwswk tor. Hinkhe chini tei kaisa potential hinkhe khe tor kaisa tongo tourism. To chini oro, jehetu chini ADC area o, chini tabuk Mukhyamantri Manik Saha ji bo bahai sai tongo. Gramin mane norok bahai norok bwskango bo saka je, Tiprasa amchaio, ADC amchaio je tourist possibility tongo, aborokno teibo explore khaina nangnai, teibo income generate khaina nangnai, teibo employment khaina nangnai. Khe chwng oro, chini oro island tongo, prai oro kotor 32 ta hai island tongo, chikon chikon bai prai 100 hai island tongo. Oborokno utilize khai chwng oro bahai khe tourist no teibo attraction khai, world ni, India ni tourist rok no oro attraction khai tubui phai man, income generation khai, revenue generation khai man, aboni bagwi bo chwng tam tamo tei khai man oro. Emni je Narikol Kunj rok to cottage tong, kintu aboni elawa tam tamo khai man. Aborokno twibo borokno phunukha, borok teibo expert hwnkhe borok abono twi jono suggestion rwnai, hwnkhe khe kisu data chwng ma rwnai, o phaikhe phainai salo bahai khe chwng khai man, aboni bagwi chatiyongmani bagwino tini borokno Braithwaite company borokno chwng ringwi tubui phaiwi phunuk laimani. Hambai chini EM saheb no, chini CM no, borok o initiative bai khe tini chwng oro phai sok pailai khe kok salai kha. Hwnkhe hopefully chwng dakti no project rokno khaiwi chwng central o proposal rinai, state no bo proposal through state Hai khe chwng khaikhe hwnkhe agami dino obo mega project wngnai, chini borok rokni kaisa twi ni bagwi permanent solution, employment generation wngnai. Hambai. Chwng Komol sir bo saka je chini area o je potential feasible obono chwng tini nailaikha. Jotoni somosya twi ni, twi tongo chini area o ekdom Dumbur, Tripura jotoni slai twi, mane in terms of size ba jekun sanai jotoni khe twi kotor. Twi Dumbur aswk kotor tongo area ro. O area ni borok twi maya, twi ni obab, twi ni crisis. Watwi ni jora omo haino flood ni somosya oro chini Ruisabari, Poschim Podasora chini oro Jamatia para special khai joto twi ni tola o kwlai thango. Nok rok bai thango omo hai, bagan rok kwbangma khoti wngo. Oboni tola rok bo omo haino khoti. Hwnkhe chini loss simi se wngwi tongo. Omo haino nukha nok o jaga o dam to electricity ni bai Dumbur dam swnamjakmani. Tabuk chwng practical o nugo je electricity bo omo haino kwrwi tongo je miya hor o se oro current rok kwrwi tongo je Ambasa lama buphang bai thangkha omo hai khe. Or jaga se chini Dumbur tongkhe to electricity bo to available wngnani kok. Practical o to chwng obo nukjaya kwrwi omo hai maya facility. Hinkhe twi bo omo haino para para elaka o aswk Dumbur to twi kotorma tongwi twi kwrwi omo hai chini mane success wngya, ler maya omo hai kwbangma issue. Hinkhe orono twino chwng mane nwngnani kaisa jugo omo hai khe chwng filter khai je chini pura entire o Raima Valley simiya o to twi rwnai rwnai omo haino o pura chini CM saheb tongo bo. Bo ekdom obono twiwi bini muchukmani birat. Je pura ADC elaka o mai Gumti, Sipahijola, West, even Dolai rok to tongnai no. North o pura ADC o chwng bahai khe pipeline khe chwng tonglai thangmanai. Bwswk jora obo cover khaimani khaimaya. Obono je expert team rok bai chwng nailai phaimani. Possible wngkhai pura state o se chwng rwlainai khe. Arek dige o twi no to Dumbur no jotono khwnalaikha je oro to daily mela rok bo wngo. Je chwng bono, o bono chwng kaisa kwthar hinwi manio. Hwnkhe borok age lama hachal hachal ni oro phaio. Je phaimaya rok twi bottle o bo twlai thango, omo hai rok. Obo kaisa chwng mani mani. Hwnkhe o twi kaisa kwthar twi. Pobitro twi. Hwnkhe chwng chini borok o twi kore tongo, chini tabuk twi ni obab. Hwnkhe chini bo jaga o chini gap wng tongkha. Hwnkhe chwng obono tabuk uansuk laimani je project chwng success khainai phainai salo je kwbangma borok kwbangma kok sai mano. Haino guri simi nai ba success wngya, time kisa lanai success wngnai. Jotoni nogo nogo chwng twi kaso rwnani, twi jate obab wngya twi omo hai to tabuk Jal Jeevan Mission ba omo hai twi rwi tongo rwya hinya obo kok ya. Abo 100% to success wngya. 100% success bai khe chwng jotoni nogo, jotoni household o bai kaso rwnai pipeline bai. Obono chini chaitokmani. Je Dumbur Lake o naiphainai rok, oro bo department ni borok phaikha, oro tamo khainani norok uansukmung rok tong je TTAADC hapang o Dumbur twi o ba o jaga tourist rok ni bagwi rok. Belai khe hambai joto media friends rokno, tini chwng bai baksa norok bo phaiwi o jaga manjak phaimani bagwi. Tini chwng phailaijak chini EM Komol Koloi, chini EM Rajesh Tripura, tei bo Braithwaite and Company Limited ni, borok railway ni PSU kaisa company. Kwbangma romwi chwng borokno invite khai tongmani je borok bai chwng o Dumbur ni water body no bahai khe utilize khaiwi gana gini ni lukurokno nungjaknai twi kaham rwi mano, omo chini uansukmung. Chwng jotono sai mano, oro Dumbur ni twi kotorma tongwi si o gana gini o tongnai rok hwnkhe twi mano. Emo to belai chaliya je jaga o twi aswk available tongo. O jaga ni borok rok si water treatment khaiwi borok no twi ronani tak se jora kunu bebosta khailiya. Hwnkhe chwng kaisa uansuk kha borok ni bagwi kwbangma project khaima. India o tabuk kwbangma drinking water ni bagwi scheme swnamjak tongo, program swnamjak tongo, Jal Jeevan Mission bo, nini Har Ghar Jal bo swnamjak tongo. Rang bo kuno obab kwrwi chini state o bo sara bosoro DWS department ni kom se kom 1200 1300 koti rang phaio. Phiya ba permanently bono kuno project swnamjakya, especially chini rural area ni bagwi. Hwnkhe chini EM Komol Koloi sakha, chini EM Rajesh Tripura bo sakha, chwng state government no bo approach khainai, chini amchaini lukurokno bahai khe nungjaknai twi safe drinking water facility rwi mano. Chwng state government no bo approach khainai, central government no bo approach khainai. Boni bagwi long term project nango. Karon jotono sai mano bosor por bosor chini water layer komiwi thangkha. Boring khaidi jeswk kuthuk agi hinkhe 20 meter hinkhe twi manthogo, tabuk 30 meter manthokya, 50 meter bai manthokya, 100 meter khorwi bo manthokya, omo hai jaga tongo. Boni sara chini Tripura omo hai ha je joto jagao boring khaiwi drinking water facility khaimani je ha wngya, bisingo pathor gwnang. Omo hai ni bagwi even twi kwrwi omo hai region bo tongo. Hani bagwi chwng oroni je wastage twi thangmani, bosor por bosor, din por din, bwswk chini oroni twi bwswk gallon thangwi tong. Chwng survey khai rwnai je per day minimum per family ni bagwi bwswk twi nang. At least chwng bo area no tabuk target khainai, boni bagwi bwswng discussion khainai. Oroni Dumbur area Roisabari amchai no romwi na oro 7000 habitation, 7000 para luku family tongo. Oroni Roisabari block ni amchai ni. Je boroni o aspas je or tongnai no at least 7000 ni bagwi per day per family bwswk liter nungjaknai twi nang. Omo torok chwng survey khai rwnai, survey khaimani yagulo chwng bomo hai ja oro project khaima, bono chwng DPR, proper DPR swnamwi thanglainai. Boni yagulo chwng nirok jotono sai mano je Tripura o bosor por bosor drinking water ni crisis wngwi se phaio. Agi hinkhe tei ase twi rukung rogo, twisa rukung rogo kuar rok khulai twi manthok tongo. Tabok omo hai twi nubo nungliya, nungmani bo jukgo ya. Agi to kwrwini bagwi nunglaikha. Hinkhe South district hondi, Dhalai district hondi, nini Gomti district hondi, nini even Sepahijala district hondi, je Dumbur ni tola tongmani, oro chwng mane water pipeline twlangwi chwng kotor project khaima Himachal o se chwng nugo je Shimla city o aroni ganani twino twlangmani bagwi gana ya, mane ekdom mane 100 150 kilometer hachalni no twi, nodini twino twlangwi si Shimla o to jotono sai mano pathor. Aro si borok o pathor no si khurwi si kaisa project swnamwi Shimla city no borok facility rwi mano. Nini 2500 koti, 3000 koti project borok swnamo. Tabuk Telangana o kotor project chei tongo, borok 2500 koti, 3000 koti. Bo hai khe Sabarmati nini aroni Gujarat ni aro rogo bo twi bahai khe je dry area o nungjaknai twi facility khai, omo India government bo initiative nai tongo. Hingkhe chini Tripura ni wngwi bo chwng India government no state government ni through twi chwng approach khaini nango. Je bono chwng khainani hingkhe to proper DPR nangnai, expert team nangnai, bo borok bai chwng khaironi nangnai. Actual samung tangmani bagwi bwswk rang nangnai, omo to chwng expert borok bai no khai manai, chini oroni engineer rok omo hai samung khainai bo kwrwi, ba borokno khaironi hinkhe borok bwswk cost thangnai obo bo sai maya, jeta bastob hai chwng sai maya je chini ADC ni staff ni engineer bai wngthung ba Tripura ni jeswk engineer kaham phano wngthung, omo bai omo hai kotor project rokno chwng DPR swnarwi maya, omo hwnkhe chwng practical sai mano. Hani bagwino chwng PSU company omo hai je borok kotor kotor project khainai, chwng borokno nai nainai je borok bwswk somoi nangnai, borok bo query khainai je chini Gomti area twlangnai, Sepahijala area twlangnai hinkhe bwswk tamo swnai twma query nang je omo hai habitation bwswk tong, water gravity bwswk speed wngwi nang, nini oroni hathai bwswk kuchuk, bono bahai khe omo khaini nang, borok bo mane query ni bisingtwi mane si nani nanggranai je oro DPR khainani bagwi. Je borokno bo chwng sakha nirok query ready le khaidi, list ready khaidi. Query wngmani pore chwng kaisa kaisa point no twiwi puila o survey khairwi rohornai. Hingkhe chini EM Rajesh Tripura kaham no sakha. Omo tini chengha tini wngnai haiya, omo time ni bepar. Karon chwng bwskang 50 bosor, 60 bosor, 70 bosor omono nahawi se chwng tabuk project ma khainai, tabuk chwng election ni bagwi buya omo. Chini tenure o chwng tabuk khaimani o chwng initiative namani no hoito bui next o phainai rok uansuk thung, omo se chwng nai. Chini amolo chwng tabuk starting mane omo hai rok chengnani chengkha. Bono bui charo thung. Baksa borok kwbangmani allegation roi mano, tak chwng YouTube rogo hwnkhe nuknai. Mane omo hai entertainment ni bagwi, borokno gumra khaini bagwi kwbangma borok sanai ang o takhuk rokno bwsani muchungo. Omo chini uansukmani chini dreams no chwng lukurok bai share khaimani se. Norokni bisingo teibo kaham expert team tongkha hwnkhe nirok twi phaidi. Jate chwng borokni bising twi phano central government no chwng approach khaiwi borokno bwkha harwi manai ja. Tani khe mo project chalaini bagwi se. Chwng saya je omorok tabuk chini loge phainai rok jotoni khe expert team hwnwi chwng saya. Chini Tripura hasteni joto lukurokno ang sanani muchungo nirokni bisingo jodi expert team omo hai je Dumburni twino bahai khe utilize khaiwi chini twi hahakar wng tongmani no chwng sara Tripura o solve khai manai. Omo hai project swnam manai je jodi keboni thani expert team tong kha hwnkhe tobodi chwng borok bai kok salainai, consultant khailainai. Ar central minister ni thani bo tabuk chini thangmani bagwi aswk agini hai problem kwrwi kha. Chini MP belai cooperative tongo, chini Maharaja tongo, chwng chini Maharaja ni bisingtwi, chini MP ni bisingtwi omo hai jeswk kotor project wngthwng, chini ADC amchaini specially drinking water solution khainani bagwi omo hai idea no chwng charwani bagwi jotoni sohojogita nango. Kokhe chwngbo salaimani nango, uansuklaini nango je bosor por mini deep well kailainai, deep well kailainai, hand pump kailainai, omo to permanent ya, omo temporary. Jate permanently buini oroni hai tabuk kotor kotor Telangana wngthwng, Madhya Pradesh wngthwng, West Bengal wngthwng, borok kotor project khaiwi borokni je dry area, even Rajasthan hai amchaio se borokni twi nungjaknaini kuno problem kwrwi kha wngpaikha. Phiya bo to India government ni funding bai no wngo. O India government ni funding na wngwi to state ni wngwi chwng salaimani nango. Hwnkhe chini state ni minister rokno bo chwng approach khainai, puila o chini target bwswk nanai phase wise chwng omono project nanani bagwi tini just nailai phaigra kha, oroni water capacity bwswk tong, bono bahai khe use khaimanai, borok bo andaja khainai, water type bwswk tong, bwswk family no cover khaimanai, borok bo andaja khainai, chwngno report rwnai, boni hisabai bwskango prepare khaiwi agok thanglainai hinwi chwng guri laiwi nailai phaio oro jaga. Sir, borok khorok bwswk phai? Borok maximum borok soi jona phaijak tini. Baireni? Baireni borok Uttarakhand ni, nini West Bengal ni tongo, UP ni tongo. Borok omo hai kotor project kwbangma no khaijak, borok chwngno presentation rwkha. Hwnkhe nailainai bwskango chwng borokni sai teibo expert team tong hwnkhe chwng borok bai bo consult khainai hai se. Chwng naio oroni twi no chwng bahai khe utilize khaiwi chini kami amchaio twi ni permanent solution. Ang puila ono sakha omo tini chengha tini chanai haiya. Long time project omo. Hwnkhe takswk jora long time project kebo initiative naya. Tar mane nalaiya khe tong khe tongya. Khoroksa khoroksa to ma nalainai. Boni bagwi chwng tini phailaijak. Hambai sir.